FBI kõige tagaotsitumate nimekiri toob esile need, keda peetakse riigi kõige ohtlikumateks kurjategijateks. Õiglus peab sündima ja avalikkuse abi võib olla just see võti, mida selle saavutamiseks vaja on. Õiguskaitseorganid on jätkuvalt pühendunud kogukondade kaitsmisele ja tagavad korda, ükskõik kui kaua selleks ka aega ei läheks. Number 20. Varjudes luuravad kurjategijad, keda ei nähta ega märgata. Pole üllatav, et need tundmatud jäävad avalikkuse eest varjatuks, kui nad panevad toime oma kuritegusid. Need, mis kogukonda tõeliselt raputavad, on need, mis juhtuvad otse meie nina all. Kuriteod, mille panevad toime tuntud inimesed, keda me ei oskaks kunagi organiseeritud kuritegevusega seostada. Kindlasti ei oleks keegi oodanud, et Kanada olümpiasnowboarder Ryan James Weddington lisatakse FBI kõige tagaotsitumate nimekirja. Weddington sündis 1981. Aastal Thunder Bays, Ontarios, olles 3 lapsest vanim. Kui ta oli vaid 12-aastane, kolis tema isa kogu pere Thunder Bayst välja ja Coquitlami eeslinna Briti Kolumbiasse, suur Vancouveri piirkonda. Just siin algas tema lumelauasõidu karjäär. Juba 3 aasta pärast võitis Weddington oma esimese võistluse ja pääses Kanada rahvusliku suusakoondisse 1999. Aasta juunioride maailmameistrivõistlustel osales ta paralleelsuurslaalomis ja võitis pronksmedali. 2 aastat hiljem võitis ta sellel võistlusel hõbemedali. Weddington osales 2002 aasta taliolümpiamängudel Salt Lake City's, kus ta võistles Kanada meeskonna eest meeste paralleelsuurslaalomis. Ta lõpetas 24. kohaga ja varsti pärast seda loobus ta võistluslumelautamisest. Wedding oli seejärel tagasi Vancouverisse ja astus Simon Fraseri ülikooli. Tal tekkis huvi kulturismi vastu ja ta hakkas töötama turvamehena. Pärast 2 aastast õppimist jättis Wedding ülikooli pooleli ja hakkas kinnisvaras spekuleerima. Just sel hetkel tema elus võttis Squeak ootamatu pöörde, mida keegi ei osanud oodata. Et oma kinnisvaratehinguid rahastada, hakkas ta tegelema marihuana kasvatamisega. Wedding ostis 6800 taimega laohoone kinnistul, mida tunti kui 18-karaadine talu, millele tehti 2006. aastal reid. Kanada kuninglik ratsapolitsei avastas sealt mitte ainult $10 miljoni väärtuses kanepit, vaid ka tulirelva koos laskemoonaga. Kuid Wedding ei olnud sel päeval kohal ja uurijad ei suutnud koguda piisavalt tõendeid, et teda ametlikult süüdistada, mis võimaldas tal vabaks jääda. Väidetavalt hakkas ta ka oma narkootikumide äri laiendama ning liitus väidetavalt Vene ja Iraani salakaubavedajatega, kes tegelesid kontrollitavate ainete müügiga. 2010. aastal mõisteti Wedding süüdi kontrollitava aine ostmise katses valitsuse agendilt. Talle määrati 4-aastane vanglakaristus, kuid ta vabastati juba aasta hiljem ning alustas seejärel tegevust, millest kujunes kuritegelik võrgustik. 2012 aastaks nimetati Ryan Wedding narkoparuniks. Alates 2024 aastast alustasid Kanada kuninglik ratsapolitsei, FBI ja mitmed teised agentuurid operatsiooni nimega Giant Slalom. Nende sihtmärgiks polnud Wedding, vaid suur Mehhiko kartelliga seotud kuritegelik organisatsioon. See oli vedanud suuri koguseid metamfetamiini ja teisi kontrollitavaid aineid Kesk- ja Lõuna-Ameerikast läbi Ameerika Ühendriikide Kanadasse ja teistesse riikidesse üle maailma. Organisatsioon on olnud seotud ka mõrvade tellimisega üle kogu Ameerika. Wedding oli selle võrgustiku juht ning teda otsisid nii Ameerika Ühendriigid kui ka Kanada erinevate süüdistuste alusel. 2024 aasta. Oktoobriks esitati operatsiooni käigus Weddingile ja veel 15 inimesele süüdistus mitmetes raskemates kuritegudes. Endisele lumelaudurile esitati süüdistus narkootikumide salakaubaveos, kuritegeliku võrgustiku juhtimises, 3 mõrvas ja 1 mõrvakatse episoodis. Weddingit süüdistatakse abielupaari Jacques Tar ja Harbahan Sidhu ning Mohammad Zafari tapmises. Kuna uurimine oli veel pooleli, vabastati Wedding, mis võimaldas tal põgeneda Mehhikosse, kus temast sai Mehhiko suurima kartelli Sinaloa kõrge positsiooniga liige. Selles organisatsioonis tunti teda mitme hüüdnimega: Seal Hugas, El Jefe, Giant ja Public Enemy. 6. märtsil 2025 lisati Wedding FBI kõige tagaotsitumate nimekirja, asendades Alexis Flores'e. Tema tabamisele viiva teabe eest pakuti $10 miljonit. Novembri lõpuks tõsteti see 15 miljonini.
oli möödunud veidi vähem kui aasta sellest, kui Wedding lisati kõige tagaotsitumate nimekirja, kui tema juhtumistaatus ootamatult muutus. 22. jaanuari 2026 aasta ööl tabati ta Mehhikos. Väidetavalt andis ta end ise üles, kuid tema advokaat on seda väidet hiljem vaidlustanud, kes väidab, et ta võeti kinni vastu tema tahtmist. Wedding ei tunnistanud end talle esitatud süüdistustes süüdi. Number 19. Kuritegelikus allilmas, tuntud kui El Chapo Isidro, sündis Fausto Isidro Meza Flores 1982 aastal Nova Juarezis, Sonora osariigis, Mehhikos. Teismea kesk- ja lõpuosas alustas Isidro oma kuritegeliku karjääri, mis sai alguse Juarezi kartellis, Mehhiko vanimas ja võimsaimas kuritegelikus organisatsioonis. Algusaegadel keskendus kuritegelik rühmitus kontrollitavate ainete salakaubaveole, kuid laiendas oma tegevust, hõlmates mitmeid ebaseaduslikke tegevusi, nagu inimrööv, inimkaubandus ja väljapressimine. Kui Isidro organisatsiooniga liitus, oli selle juhiks Amado Carrillo Fuentes. Narkoparun suri väidetavate plastilise kirurgia tüsistuste tõttu 1977 aastal, mis sundis paljusid liikmeid, sealhulgas Isidrot, organisatsioonist lahkuma. Ei läinud kaua aega, kuni ta leidis uue organisatsiooni, millega liituda, Beltran Leiva kartelli, mida juhtisid vennad Beltran Leivad. See kuritegelik rühmitus vastutas narkootikumide salakaubaveo eest ja tegi tihedat koostööd Sinaloa kartelliga enne nende 2 kartelli lahkuminekut ja sellele järgnenud sõda. 2008. aastal Beltran Leiva kartelli peetakse samuti üheks kõige võimsamaks rühmituseks. Just selles kartellis osutus Isidro kõige kasulikumaks. Teda kirjeldati kui osava palgamõrvarit, kellel oli julgus, uljus ja kavalus. 2009 aasta detsembris suri juht Arturo Beltran Leiva pärast Mehhiko sõjaväe haarangut. Jällegi lahkusid paljud kartelli liikmed grupist ja moodustasid iseseisva organisatsiooni koos Edgar Valdez Via Realiga. See kuritegelik rühmitus sai tuntuks kui La Barbea. Seekord jäi Isidro siiski vendadele lojaalseks ja sõlmis seejärel liidu Vincent Fuentesega. 2010. aastaks võitlesid erinevad kartellid endiselt territooriumi pärast, kusjuures suurem osa vägivallast toimus Sinaloa kartelli ja Beltran Leiva kartelli vahel. Sama aasta juulis puhkes Tubatama linnas Sonora osariigis suur lahing, mille käigus said mõlema organisatsiooni mitmed liikmed surmavalt haavata. See sündmus leidis aset piirkonnas, mis on kurikuulus nii narkootikumide kui ka inimeste salakaubaveo poolest. Väidetavalt olid Isidro ja tema kaaslane Arnaldo del Cid Buena need, kes alustasid Sinaloa grupi meeste vastu ootamatut rünnakut. Hiljem leiti sündmuskohalt 11 kuulitabamustega sõidukit, millest mõne akendele oli maalitud X, väidetav sümbol, mida kasutavad salakaubandusorganisatsioonid vaenlase sõidukite ja enda omade eristamiseks. Isidro moodustas hiljem ka oma jõugu, nimetades selle Los Mazatlecos ja rajades selle tegevusbaasi Guasavesse, Los Mochisesse, Mazatlani ja Nayariti. Tema kuritegelik kartell vastutab erinevate narkootikumide, sealhulgas metamfetamiini, kanepi ja morfiini derivaatide salakaubaveo eest. Seda kartelli juhtides on Isidro endiselt üks Beltran Leiva kartelli peamisi juhte. Ta oli Hector Beltran Leiva parem käsi, kes juhtis kartelli koos oma sugulasega. 2010 aasta 28. aprillil oli Isidro valitsemisaeg peaaegu läbi, kui ta sattus Choi mägedes kokku Mehhiko õiguskaitseorganitega. Operatsioon läks aga tõsiselt valesti, kus nii sõdurid kui ka kartelli liikmed said surmavalt haavata. Isidro põgenes seejärel. Aastate jooksul on mitu isikuid, kes on seotud selle narkoparuniga arreteeritud ja süüdi mõistetud, kuid El Chapo Isidro on endiselt vabaduses. 4. veebruaril 2025 ta lisati FBI 10 kõige tagaotsituma nimekirja. Ameerika Ühendriikide narkootikumide auhindade programm pakub kuni $5 miljonit teabe eest, mis viib selle kurjategija tabamiseni. Teda peetakse relvastatuks ja ohtlikuks ning samuti rahvusvaheliseks põgenemisohtlikuks isikuks. Ja teda on kirjeldatud kui 42 aastast meest, kellel on tumepruunid juuksed ja pruunid silmad. Ta on 5 jalga, 6 tolli pikk ja kaalub umbes 160 naela. Ta on Mehhiko kodanik ja arvatakse, et ta elab Mehhikos. 18. Väidetav Venezuela jõugujuht Giovanni Vicente Mascara Serrano sündis Maracaibo San Vicente linnaosas.
Tema koos Johan Jose Romeroga asutasid väidetavalt Tren de Aragua, mida peetakse kõige võimsamaks kodumaiseks kuritegelikuks jõuguks ja ainsaks Venezuela jõuguks. See organiseeritud kuritegelik rühmitus on edukalt suutnud oma võimu ka välismaale laiendada. See on kasvanud tavalisest vanglajõugust rahvusvaheliseks ohuks, millel on ulatuslik tegevusvaldkond. Jõuku juhib väidetavalt Hector Rastenford Guerrero Flores või Niño Guerrero, nagu teda kutsutakse. Hector, üks kaasasutajatest, lõi selle grupi jõugu kontrolli all olevas Tocoroni vanglas. Serrano Pimin roll selles grupis on koordineerida nii narkokaubanduse võrgustikku kui ka Tren de Araguaga seotud mõrvu Kesk-Ameerikas, Ameerika Ühendriikides ja Kolumbias. Tren de Aragua on välismaa terroriorganisatsioon, mis on USA rahandusministeeriumi andmetel kogu lääne poolkeral terrorikampaania valla päästnud. Grupp tegeleb narkokaubanduse, inimsmugeldamise, inimkaubanduse ja väljapressimisega, naiste ja laste ärakasutamise ning rahapesuga, samuti mitmete teiste kuritegelike tegevustega. Kuigi ta ise neid kuritegusid ei soorita, Serrano vastutab selle eest, et need toimuksid, muutes ta ebaseaduslike rünnakute tegelikuks autoriks. Serranot süüdistatakse rahvusvahelises levitamise vandenõus, rahvusvahelises levitamises, materiaalse toetuse andmises välismaisele terroriorganisatsiooni vandenõule ja materiaalse toetuse andmises ning selle andmise katses terroriorganisatsioonile. Nagu Flores ja Romero puhul on ka Serrano tagaotsitav nii Kolumbias kui ka Ameerika Ühendriikides ning seda alates 2024. aasta juulist. Kuid alles 2025. aasta juunis lisati ta ametlikult FBI 10 kõige tagaotsitavama nimekirja narkokuritegude eest. Alguses pakkus ametkond tema tabamisele viiva teabe eest $3 miljoni suurust preemiat, mis on nüüdseks tõstetud 5 miljonini. See tagaotsitav põgenik kasutab mitmeid varjunimesid ja on sündinud 22. veebruaril 1988. Tal on Venezuela kodakondsus ning mustad juuksed ja pruunid silmad. Number 17. 2023. aasta 21. mai õhtul sai Stars Bar and Grillist õõvastava kuriteo toimumispaik. Mõrv, mille tagajärjel 2 töötajat hukkusid ja 1 sai raskelt vigastada. Sel ööl sisenes Washingtoni mees Samuel Ramirez Jr. relvaga asutusse, mis algas tavapärase baarikülastusena, muutus ootamatuks vastasseisuks. Teadete kohaselt märkas üks külastaja, et Ramirez kandis relva ja käitus sobimatult. Klient teevitas kiiresti baaritöötajaid Katie Dunki ja Jessica Horney. Mõlemad astusid Ramirezile relva ja tema käitumise pärast vastu, kuid olukord ainult eskaleerus sealt edasi. Parklas muutus vastasseis füüsiliseks kakluseks Ramirezi ja naiste vahel, kus ta väidetavalt ründas üht naist. Teine klient, kellel samuti oli tulirelv, püüdis sekkuda ja paiskas Ramirezi maha. Pärast mitmeminutilist maasmaadlemist ütles Ramirez, et ta on lõpetanud kaklemise ning klient lasi ta lahti. Kuid kohe pärast seda tõmbas Ramirez välja oma tulirelva ja avas tule kõigi ümberolijate pihta. Katie ja Jessica kaotasid elu, kui mitu lasku olid otse nende pihta suunatud. 3. ohver, klient, kes üritas teda peatada, tema pihta tulistati 9 korda, kuid ta jäi ellu vaid 1 käsivarre haavaga. Pärast juhtumit põgenes Ramirez Washingtonist ja jõudis lõpuks Arizonas asuvasse Lake Havasu Citysse. Sealt alates olid õiguskaitseorganid tema jälil. Nad sundisid teda Tijuanasse, Mehhikosse, kuhu ta saabus 23. mail. Päev hiljem anti välja tema vahistamismäärus ning Kingi maakond esitas talle süüdistuse 1. astme mõrvas, 2. astme mõrvas ja 1. astme mõrva katses. Järgmise 2 aasta jooksul ei toimunud juhtumis arenguid ning Ramirez näis olevat varjunud. Kuid siis, 2025. aasta novembris, anti föderaalne vahistamismäärus tagaotsitava suhtes välja, süüdistades teda ebaseaduslikus põgenemises, et vältida kohtu alla andmist. Detsembris pakkus FBI $25,000 vihjete ja teabe eest, mis viiks tema tabamiseni. 10. märtsil 2026 Samuel Ramirez Jr. lisati FBI kõige tagaotsitumate nimekirja ning agentuur tõstis pearaha $1 miljoni. Seejärel imekombel vaid 1 tund ja 13 minutit pärast nimekirja lisamist arreteeriti Ramirez Tatabati Culiacanis, Sinaloas, Mehhikos ning ta püstitas rekordi kõige lühema arreteerimisajaga väidetava põgenikuna FBI kõige tagaotsitumate nimekirjas. 33-aastane mees on nüüdseks Washingtoni jõudnud, kus ta peab vastama süüdistustele mõrvas Kingi maakonnas. See arreteerimine on oluline samm õigluse saavutamisel Jessica Horney ja Katie Dunki perekondade jaoks ning võimaldab tuua hingerahu nii peredele kui ka kogukonnale tervikuna. Number 16.
Trende Aragua, Venezuela kõige võimsam kohalik kuritegelik organisatsioon, on viimastel aastatel edukalt laiendanud oma haaret Kolumbiasse, Peruusse ja Tšiilisse. See jõuk on pööranud kohaliku kuritegeliku olukorra pea peale ja pälvinud võimudes suurt tähelepanu mitmes riigis. Organiseeritud kuritegelik rühmitus ei tegutse siiski üksi. On mitteametlikke liikmeid, kes varustavad neid vajaliku teabega, et nende ebaseaduslik tegevusi jätkuks ja jõuk õitseks. Tänu uutele jõupingutustele Trende Aragua mahasurumiseks on võimud paljastanud hulga isikuid, kes toetavad kuritegelikku tegevust. Ja kuigi neid ei nimetata liikmeteks, võimaldavad nad põgenikel tegutseda. Mitmete isikute nimed on lisatud kahtlusaluste nimekirja ning korrakaitsjad on pühendunud nende tabamisele ja ebaseaduslike tegevuste lõpetamisele. Üks selline isik on Aníbal Alexander Canellón Aguirre, 49-aastane mees, keda süüdistatakse Trende Araguaga seotud sularahaautomaatide tühjendamise skeemi juhtimises. Sularahaautomaatide tühjendamine on tõsine ja keerukas küberfüüsiline kuritegu, mille eesmärk on ära kasutada sularahaautomaatide füüsilisi ja tarkvaralisi haavatavusi. Kuritegelik tegevus põhjustab sularahaautomaadi väljastama rohkem raha, võimandades kurjategijatel varastada masinas sularahavarusid, mis ei ole seotud ohvri kontojäägiga. Avastamata jäänud vargad võivad potentsiaalselt lahkuda kogu sularahaga, mis masinas sel hetkel oli. Väidetavalt on Aguirre selle skeemi elluviimise eest rahvusvahelisel tasandil vastutav. Ta saatis meeskonnad Ameerika Ühendriikidesse, et varastada mitmest finantsasutusest miljoneid ja miljoneid dollareid. Sellest tegevusest saadud raha anti edasi Venezuela jõugule, mis on määratud välisriigi terroristlikuks organisatsiooniks. FBI andmetel on Aguirre ja teised seda sularahaautomaatide tühjendamise skeemi alates 2024 aasta jaanuarist läbi viinud, paigaldades automaatidesse pahavara, et käivitada volitamata sularaha väljavõtmisi. Sularaha saadetakse seejärel läbi keeruka rahapesuvõrgustiku ja jõuab peagi jõugu rahastajateni. Teatete kohaselt on Aguirre saanud hüüdnimedeks Prometheus või Insener. Selle tagaotsitava suhtes väljastati föderaalne vahistamismäärus 2025 aasta detsembris. Ta lisati FBI 10 enim tagaotsitava nimekirja selle aasta 12 märtsil. Süüdistatuna rahvusvahelise vandenõu juhtimises, mille eesmärk oli röövida Ameerika Ühendriikidelt miljoneid ATM-automaatide tühjendamise kaudu. FBI andis esmakordselt hoiatuse nende skandaalide kasvu kohta veebruaris. Ainuüksi 2025 aastal registreeriti üle 700 juhtumi, kaotades üle $20 miljonit. Aguirre on vaid üks 93 Trende Aragua liikmest, toetajast ja juhist, kelle vastu Justiitsministeerium on süüdistused esitanud, eriti seoses sularahaautomaatide tühjendamisega. Sularahaautomaadi petturid peetakse relvastatuks ja ohtlikuks ning FBI pakub tema tabamisele viiva teabe eest $1 miljoni suurust preemiat. Aguirre on kirjeldatud kui Venezuelas sündinud meest, kelle pikkus on 5 jalga, 5 tolli ja kaal umbes 190 naela. Tal on mustad ja hallid juuksed ning kogu teave tuleks edastada otse FBI-le. Number 15. Armin Moini, Rootsi kodanik, sündis 1991 aasta juunis. Tema tausta ja kasvatuse kohta pole palju teada, kuid miski tema eluteel viis ta kuritegelikule teele. Moinit, keda õiguskaitseorganid kutsuvad Neroks, on tuvastatud kui peamine isik suure kuritegeliku organisatsiooni nimega Nero Network taga. See kuritegelik organisatsioon on olnud seotud ulatuslike ebaseaduslike tegevustega, sealhulgas märkimisväärse narkootikumide müügi, inimkaubanduse ja rahapesuoperatsioonidega, mis toimuvad üle kogu Euroopa. Moini roll organiseeritud kuritegevuses on toonud esile tänapäevaste kuritegelike võrgustike ulatuse ja keerukuse. Tema juhtum peegeldab mitte ainult ühe inimese tõsiseid kuritegusid, vaid ka neid suuri väljakutseid, millega õiguskaitseorganid jätkuvalt silmitsi seisavad, võideldes ülemaailmse narkokaubanduse ja finantskuritegevusega. Moini, kes on nüüd 34-aastane, lisati selle aasta 23 märtsil Euroopa kõige tagaotsitumate põgenike nimekirja, kuid politsei on püüdnud teda tabada juba mitu aastat. Jaht Moinile ulatub 6 aasta taha, 2020 aasta suvesse, kui õiguskaitseorganid korraldasid reidi näiliselt tagasihoidlikus valuutavahetuspunktis Stockholmis. Kuid just World Exchange'i kaudu selles varjatud kontoris pesti narkotuludest saadud sadu miljoneid. 16 kuritegelikku võrgustikku, sealhulgas Varbi, oli kaasatud koos vähemalt 220 miljoni Rootsi krooniga. Ja kõige selle taga oli Moini. Nero Networki kahtlustatav juht, väidetav pealik, on arreteerimisest pääsenud ja arvatakse, et tegutseb nüüd väljaspool Rootsit. Moini juhtumi päurija Magnus Söderlundi sõnul
Vaid pooleteise aastaga on põgeniku kontolt läbi käinud 88 miljonit krooni. Kuritegelik organisatsioon sai tuntuks uurimiste kaudu, mis olid seotud konkreetse Euroopas baseeruva krüpteeritud suhtlusvõrgu ja teenusepakkujaga nimega EncroChat. EncroChati ei kasutanud ainult Nero, vaid see oli ka süsteem, mida kasutasid mitmed organiseeritud kuritegevuse rühmitused ebaseaduslike tegevuste hõlbustamiseks. Seda nimetatakse organiseeritud kuritegevuse LinkedIniks ning see varustas kurjategijaid muudetud Android-telefonidega, millel oli turvaline sõnumside, VoIP ja isegi hädakustutuse võimalus. 2020 aastal suutsid rahvusvahelised õiguskaitseorganid EMMA-operatsiooni käigus võrku infiltreeruda ja selle laiali lammutada. Pärast miljonitele sõnumitele ligipääsu tehti üle 6500 vahistamise. Võimud konfiskeerisid 900 miljonit eurot sularahas, narkootikume ja relvi. Nende sõnumite kaudu tuvastati Moini kui Nero, väites, et ta tegutses juhina ja koordinaatorina, kes jälgis narkootikumide tehinguid ja tagas seotud rahavoogude liikumise. Tema kuritegelik organisatsioon olevat hankinud narkootikumid Hollandist. See tagaotsitav põgenik seisab silmitsi süüdistustega narkootikumide ja psühhotroopsete ainete ebaseaduslikus kaubitsemises, relvade, laskemoona ja lõhkeainete ebaseaduslikus kaubitsemises ning kuritegeliku tulu rahapesus. Moini, keda tuntakse nimega Nero, on seotud mitme riigiga ning tal on tugevad sidemed Hispaania ja Dubaiga. Teda peetakse relvastatuks ja ohtlikuks. Ta räägib nii inglise kui ka rootsi keelt, on 5 jalga 7 tolli pikk, pruunide silmade ja pruunide juustega. Tal võib olla ka näokarvu. Põgeniku pilt on pärit 2018. aasta passist ning tema välimus on tõenäoliselt sellest ajast muutunud. Number 90. Alexander Kuksov, Simjan Kuksovi noorem vend, kellelt hiljuti võeti ära Malta kodakondsus pärast seda, kui ta mõisteti süüdi rahvusvahelises rahapesuskeemis osalemises, on lisatud tagaotsitavate nimekirja. Alexander, vene mees, lisati Ühendkuningriigi riikliku kuritegevuse ameti tagaotsitavate nimekirja selle aasta 16. veebruaril. Täpselt sama kuriteo eest, nagu tema vanem vend, suuremahuline rahapesu kuritegeliku võrgustiku jaoks. Väidetavalt omab 23-aastane Maltalt ostetud kuldset passi, kodakondsust, mida jõukad välismaalased väljaspool EL-i saavad osta. Selline pass võimaldab omanikul elada, töötada ja vabalt reisida kõigis EL-i liikmesriikides. 2025 aastal otsustas Euroopa kohus, et sellisel viisil kodakondsuse müümine on ebaseaduslik. Kuid Alexander omab endiselt kuldset pääset kuni 27 riiki. NCA on väitnud, et noor tagaotsitav oli seotud organiseeritud kuritegeliku rühmitusega ja osales miljonite naelsterlingite illegaalsete rahasummade liigutamises läbi Ühendkuningriigi. Arvatakse, et see sündmus leidis aset 2022 aastal, kui Alexander oli vaid 19-aastane. Sellel aastal paljastasid võimud suure kuritegeliku võrgustiku, mis tegeles nii sularaha kui ka krüptorahaga. Reidi tegi võimalikuks operatsioon Destabilize, mida juhtis riiklik kuritegevuse amet. 3 aasta jooksul paljastati ulatuslik rahapesuvõrgustik, millega Alexander on otseselt seotud. See võrgustik on seotud Lõuna-Ameerika kartellidega, Kinahani organiseeritud kuritegeliku rühmitusega ja isegi Vene spionaažiga. Prantsusmaa, Soome, Hispaania, Iirimaa, Madalmaade, Ameerika Ühendriikide ja Araabia Ühendemiraatide õiguskaitseorganid on koos NCA-ga uurinud seda võrgustikku. 3 aastat pärast operatsiooni algust avalikustasid võimud seni läbi viidud uurimise tulemused. Teatati, et operatsiooni Destabilize käigus on selle võrgustikuga seotuse tõttu vahistatud kuni 84 inimest. Kellest 71 vahistati Ühendkuningriigis. 6 isikut, suured rahapesuvõrgustikud ja mitu ettevõtet said selle tulemusena sanktsioonid. 700 miljoni naela väärtuses narkootikumide müügist konfiskeeriti. 20 miljonit naela. Projekt tõi esile, kuidas kuritegelikud organisatsioonid kasutavad ära kaasaegset finantssüsteemi, sealhulgas krüptoraha, mis võimaldab neil varjata ebaseaduslike vahendite päritolu. Arvatakse, et Alexander ja tema vend seisid mõlemad kullerite koordineerimise taga, et transportida ebaseaduslikku sularaha. Samuti väidetakse, et nad aitasid selle teisendamisel teistesse vormidesse, näiteks krüptorahaks, muutes sälitamise veelgi raskemaks. Semsioni arreteerimine ja sellele järgnenud vangistus jätsid lõpuks Aleksandri vastutama ebaseadusliku tegevuse jätkamise eest. Kui ta lisati tagaotsitavate nimekirja, oli põgenik 6 jalga 6 tolli pikk ja lihaselise kehaehitusega. Tal on heledad juuksed, mis on lõigatud lühikeseks ja kahvatu jume. Alexander Kuksovi asukoht on praegu teadmata.
tema kuldne pass näib endiselt kehtivat, kuigi see on olnud tugeva kontrolli all ja tema kodakondsust pole veel tühistatud. Kuid tema reisiplaanid on olnud mõnevõrra piiratud. Number Comtaste. Endin, Rootsi räppar, Tuneesia päritolu, lavanimega Mowgli, sündis Upplands-Brås, Stockholmi maakonnas 24. aprillil 1998. Tema nimi pärineb tegelaskujust Mowgli raamatust, Džungliraamat. Sõbrad panid talle selle hüüdnime, sest nad arvasid, et ta meenutab seda tegelast. Räppar debuteeris koos 50-ga teise Rootsi räppariga singliga Problem juba 2020 aastal. Seoses loo väljaandmisega lõid nad ka hip-hopi kollektiivi nimega Levit, Le Care Music. Nende muusikukarjäärid näisid minevad hästi kuni 2021 aastani, kui mõlemad isikud arreteeriti ja mõisteti süüdi raskendatud narkootikumide omamises. Mowgli, sünninimega Mohammed Rashid Modi, sai karistuseks 1 aasta ja 10 kuud vangistust, kuid ta kaebas otsuse edasi ja mõisteti hiljem õigeks. 50, sünninimega Ramon Efraim Gid, sai 2-aastase ja 10 kuu pikkuse vanglakaristuse. 2022 aastaks lõpetas Mohammed oma muusikukarjääri, kirjutades oma Instagrami lehele, et muusika on lõbus, kuid see ei ole midagi enamat. Pärast oma muusikukarjääri läks Mohammed kuritegelikumale teele ja teda nimetati Rootsi jõugu kurjategijaks, keda oli seostatud mitmete tõsiste organiseeritud kuritegudega. Selgus, et ta on kuritegeliku organisatsiooni nimega Bridge Network juhtide seas, mis on Rootsis baseeruva kurikuulsa rahvusvahelise kuritegeliku organisatsiooni Foxtrot Network lähedane liitlane. Foxtrot on seotud silmapaistvate narkokaubandusega tegelevate kuritegelike grupeeringutega. Nad on seotud ka relvakaubandusega ning on olnud oluliseks teguriks vägivaldsete kuritegude kasvu taga Põhja-Euroopas, sealhulgas palgamõrvade ja rünnakute toimepanemisel. Bridge Network asub Upplands-Brås ja on eksisteerinud väga pikka aega. Viimastel aastatel on selle juhtimise üle võtnud noorem põlvkond. See jõuk on seotud narko- ja relvakuritegudega. Ja Mohammed ning tema kuritegelik rühm on tihedalt seotud Rava Majidi ehk kurdi rebasega. Bridge Network on tuntud selle poolest, et nad viivad Rava Majidi nimel läbi tähelepanu pälvinud vägivallaakte. Vägivaldsete kuritegude hulka kuuluvad palgamõrvad ja narkootikumidega kauplemine. Muhammad Ivan Jasen on samuti osa kuritegelikust rühmast ja viibib hetkel vahi all mõrvasüüdistustega. Võimud on tuvastanud mitu rühma liiget, kellest mõned on juba kinni peetud. Mohammed on teadaolevalt Bridge Networki keskastme hierarhias, kuigi tema täpne roll selles rühmas pole teada. Ta lisati EL-i kõige tagaotsitumate põgenike nimekirja selle aasta 12. märtsil. Teda süüdistatakse narkootiliste ja psühhotroopsete ainete ebaseaduslikus käitlemises, tapmises, raske kehavigastuse tekitamises, tapmise ettevalmistamises, tapmise toimepanemise vandenõus ja eriti raskes narkokuriteos. Mohammed Rashid Modi on 27-aastane. Tal on Rootsi kodakondsus ja ta räägib ainult rootsi keelt. Ta on 5 jalga 9 tolli pikk. Tal on pruunid silmad ja tumedad juuksed. Mõlemal käsivarrel on sünnimärgid ning teda peetakse relvastatuks ja ohtlikuks. Number 12. Richard James Schuller on ameeriklane, keda enamik tunneb kui Richard Hart. See nimi võib krüptovaluuta kasutajatele tuttav tunduda. Schuller on vastuoluline Hexi, Ethereumi põhise krüptovaluuta asutaja. See reklaamib end kui kõrge tootlusega tähtajalist hoiust ning võimaldab kasutajatel teenida tulu oma tokenite panustamisega, kuid ei premeeri kaevandajaid ega valideerijaid. Schulleri krüptolooming lubas suuri panustamise preemiaid, kuid on sattunud ka tõsise tähelepanu alla seoses sellega seotud pettustega. USA väärtpaberi järelevalve andmetel vastutab Schuller selle eest, et ta kasutas Hexi registreerimata väärtpaberite pakkumiseks ja pettuse toimepanemiseks, mis on viinud valuuta turuväärtuse järsu languseni. Vaid 1 nädalaga märgiväärtus langes 30% kuni 0,0039 nii. 2024 aasta detsembris. Interpol andis Soome palvel välja punase teate Hexi asutaja otsimiseks, käivitades väljaandmismenetlused. 2026 aasta 9. veebruaril lisatakse Schuller Euroopa kõige tagaotsitumate põgenike nimekirja ning teda otsib Soome. Teda süüdistatakse pettuses, sealhulgas sellises, mis mõjutab Euroopa ühenduste finantshuve. Lisaks sellele väldib Schuller ka maksude tasumist ning ei ole täitnud maksustamisega seotud seadusest tulenevat kohustust. Ta ei ole mitme aasta jooksul esitanud ettevõtte maksudeklaratsioone ning ei ole täitnud oma tuluandmeid eeltäidetud isiklikel maksuvormidel.
Kogu ulatub tema poolt välditud maksude summa sadadesse miljonitesse eurodesse. Daily Planet Daily andmetel Soome politsei on sellest ajast alates konfiskeerinud Hexi asutajalt luksuskellasid, mille väärtus on peaaegu $3 miljonit. Väidetavalt on põgenik kulutanud üle $12 miljoni Hexist saadud tulu luksuskaupadele, sealhulgas kelladele, sportautodele ja 5-karaadisele teemantsõrmusele. Teda on hiljem nähtud videotes uhkeldamas Louis Vuittoni kohvritega, mille sees on kümneid kellasid, mille väärtuseks ta väitis olevat kuni €9 miljonit. Schuller ei ole mitte ainult toime pannud pettust ja makse vältinud, vaid teda otsitakse ka väidetava teismelise ründamise eest. Teadaolevalt haaras Schuller ohvril juustest ja lõi teda mitu korda. 2024 aasta detsembri lõpus postitas Schuller X-i salapärase sõnumi, vihjates, et ta on tagaotsitav mees, öeldes: kogu oma elu olen ma valmistunud tulevikuks, seda ette aimanud, seda loonud. Ma pole kunagi olnud turvalisem ja olen tuleviku suhtes elevil. Ta lisas: see on meeldiv tunne olla tagaotsitav. Mitte miski ei saa peatada ideed, mille aeg on kätte jõudnud. Richard James Schuller võib tegutseda varjunimega Richard Hart. Ta on Ameerika kodakondsusega ja räägib inglise keelt. Ta on nüüd 46-aastane. Ja talle on esitatud süüdistused nii Soomes kui ka Ameerika Ühendriikides. Number 11. 2014 aasta augustis. 31-aastane Woo Kevin Hyun, tema 28-aastane vend Viet ja kolmas nimetu isik rööviti Philadelphias, Pennsylvanias. Identiteeti varjava maski taga oli Trun Duc Liu, keda kõik 3 meest tundsid. Väidetavalt olid nad talle võlgu $300,000, võlg määratlemata narkootikumide eest. Arvatakse, et Liu röövis mehed ja pani nad piinavatesse tingimustesse. Kevin ja Viet viidi seejärel Squigili jõele, kus nad said surmavad vigastada, kinnitati tsemendiga ja visati jõkke. 3. mees jäi rünnakus ellu ja põgenes. Just inimröövi ja tapmise eest anti Liu suhtes 2019. aastal välja föderaalne vahistamismäärus. Ja 2026. aastal sai temast FBI 10 kõige tagaotsitavama põgeniku nimekirja 539 liige, süüdistatuna vandenõus inimröövi toimepanemiseks ja 3 inimröövis. Teda süüdistatakse ka teistes rasketes kuritegudes, sealhulgas üle osariigi piiride reisimises organiseeritud kuritegevuse toetamise eesmärgil. Vandenõu väljapressimise teel krediidi kogumiseks ja andmiseks, krediidi kogumine väljapressimise teel, vandenõu kanepi levitamiseks ning abistamine ja kaasaaitamine. Arvatakse, et ta on seotud BTK tänavajõuguga, tuntud ka kui Canal Boys. Liu sündis Vietnamis ja kolis teismelisena Ameerika Ühendriikidesse. Tal on tugevad sidemed New Yorgi linnaga, kus ta elas kunagi Queensi linnaosas. FBI Philadelphia büroo vastutav eriagent Wayne A. Jacobs rõhutas, et agentuur on vankumatult pühendunud Liu kohtu ette toomisele. Ta ütles, et agentuur ja selle partnerid kasutavad jätkuvalt kõiki ressursse tema asukoha kindlaks tegemiseks ja tabamiseks. Pole tähtis, kui kaua või kus ta üritab varjuda. FBI jätkab tema jälitamist, kuni ta on vahi alla võetud ja süüdi mõistetud. Liu räägib nii vietnami kui ka inglise keelt. Tal on üle kogu keha mitu tätoveeringut, sealhulgas draakon selja keskel ja suured sõnad Asian Pride selle kohal. Tal on tuvastamata tätoveering vasakul rinnalihasel ning mõlemad ülavarred on tugevalt tätoveeritud. Tema kätel on kujutatud draakon, küünise motiiv ja tiiger. Tema kohta käiva tagaotsitava plakati järgi sündis ta 1. oktoobril 1980, mis teeb ta 45-aastaseks. Ta on 5 jalga 7 tolli pikk ja kaalub 140 naela. Tal on mustad juuksed ja pruunid silmad ning ta on Vietnami kodakondsusega. Agentuur pakub tema tabamisele viiva teabe eest $1 miljoni suurust preemiat. FBI palub kõigil, kellel on teavet selle nimekirja tagaotsitavate kohta, võtta ühendust oma kohaliku FBI büroo või lähima Ameerika saatkonna või konsulaadiga. Kõik, kellel on teavet, võivad helistada FBI-le numbril 1-800 Call FBI või 1-800-225-5324. Anonüümseid vihjeid saab esitada ka veebis aadressil tips.fbi.com. Number 10. Daniela Nikuliak ei olnud inimene, kes oleks kuhugi läinud ilma teistele ütlemata, kuhu ta läheb. Nii et kui pere ja sõbrad ei saanud temaga ühendust, teadsid nad, et midagi on valesti. Hoolimata ulatuslikest otsingutest pole 62-aastast naist siiani leitud. Daniela nähti viimati 12. märtsil 2026. Sellel hommikul lahkus ta oma kodust Thunder Bay's St. Patricku väljaku piirkonnas ilmselt jalutama. Kui ta koju ei naasnud, hakkas tema perekond muretsema ning samal päeval, kui ta kadus, teatati temast kui kadunud isikust. Alguses arvati, et Daniela võis külastada oma ema, kes elas Lakeshore Drive'i 600 majanumbrite lõigus.
see vahemaa oleks olnud lühike autosõit, kuid pikk jalutuskäik. Politsei vaatas läbi CCTV kaadrid marsruutide ääres asuvatest kaameratest, mida Daniela võis kasutada ja leidis temast pildid Algoma tänavalt kell 9:30 hommikul, päeval, mil ta kadus. Kaadrid olid uurimise jaoks oluline vihje, kuid jätsid uurijatele ka vastuseta küsimusi. Danielat nähti üksi tempoka sammuga kõndimas. Tundus, et tal oli sihtkoht mõttes. Asukoht oli tema kodust 3,5 kilomeetri kaugusel, kuigi kui kaua tal selle punktini jõudmine aega võttis, pole avalikustatud. See tähelepanek kinnitas, et ta lahkus jalgsi, kuigi praegu pole võimalik öelda, et teda pärast seda punkti mõni sõiduk peale ei võtnud. Kaadrid kinnitasid ka seda, mida Daniela kandis oma kadumise ajal. Politsei sõnul viidi ulatuslikud otsingud läbi endisest Lakeheadi psühhiaatrihaiglast kuni Centenniali pargini. Otsingutel kasutati droone, teenistuskoerte üksusi ja lumesaanid, samuti OPP eriüksuse helikopterid. Politsei sõnul oli ala õhust hõlpsasti kaetav, kuid kui keegi oleks põõsastes, oleks teda raske leida. Daniela kohta öeldi, et oli kodune inimene ega olnud tuntud pikkade jalutuskäikude poolest. Tal polnud harjumuspärast jalutusrada, mis tegi keeruliseks kindlaks teha, kuhu ta võis minna. Ta jättis kõik oma isiklikud asjad koju, kui ta lahkus, sealhulgas telefoni, raha ja autovõtmed. Tema kadumine oli väga ebatavaline. Ta on oma perega väga lähedane. Sinna kuuluvad tema ema, abikaasa, lapsed ja lapselapsed. Mitte kaua enne kadumist käis ta koos oma tütretütardega suusareisil. Tal on terviseprobleem, mis nõuab regulaarset ravimite võtmist, kuid kadumise hetkel ei olnud tal neid ravimeid kaasas. Külm ilm tekitas tema perele samuti muret. Politsei on palunud kõigil piirkonnas viibijatel olla tähelepanelik ja otsida Danielat või riideesemeid, mis tal võisid seljas olla. On võimalik, et ta võis esemeid ära visata, kui ilm soojemaks läks. Politsei on palunud inimestel üle vaadata koduvalve ja pardakaamera salvestised, mis võivad aidata välja selgitada, kuhu Daniela pärast viimast kaamerasse jäämist suundus. Daniela kohta on öeldud, et ta on 163 sentimeetrit pikk, keskmise kehaehitusega, keskmise pikkusega hallide juustega, pruunide silmadega ja kareda häälega. Viimati nähti teda kandmas halli villast mütsi, valget fliisjopet musta puhvisjope all, musti pükse, halle kindaid ning pruune ja halle valge tallaga saapaid. Kõik, kellel on teavet Daniela kohta, võivad võtta ühendust Thunder Bay politseiga numbril 807 684 1200. Kui keegi märkab Danielat, palutakse helistada numbrile 9119. Diet Spencer kadus jäljetult, kui ta oli teel koju pärast pere külastamist. Rohkem kui 2 kuud pärast seda, kui teda viimati nähti, on leitud vaid väheve vihjeid, mis võiksid selgitada, mis temaga juhtus. Diet oli oma kadumise ajal Escalantes, Utah's, 69-aastane. Vaid mõned kuud varem oli ta kaotanud oma abikaasa lennuõnnetuses ja harjus alles üksi elamisega. Veel üks tragöödia tabas teda 2026 aasta alguses ning Diet pidi osalema veel ühel matustel. Kahjuks ei jõudnud ta sinna kunagi. Tee peal lugustas ta end kogemata Vernaalis oma autost välja. Tema väimees sõitis talle vastu ja aitas tal taas teele asuda. Ta otsustas veeta paar päeva koos tema ja oma tütrega Rangelis, kohe Colorado piiri taga. Kui Tiit lahkus, eeldasid nad, et ta hakkab kodu poole tagasi liikuma. Alles mitu päeva hiljem sai ta aru, et oli läinud hoopis vastassuunas. Tema väimehe Shani sõnul rääkis ta Tiidiga telefonis paar päeva pärast tema lahkumist. Siis sai ta teada, et Tiidi polnud koju tagasi jõudnud. Tiidi telefon sai tühjaks vaid 15 minutit pärast kõne lõppu. Tiidi kuulutati kadunuks. Ja 30. jaanuaril käivitati Silver Alert ja üleriigiline otsing. Politsei ei saanud tema telefoni abil pärast viimast kõnet tema liikumist jälgida, kuid nad said jälgida tema kaardimakseid, kui ta maksis kütuse ja toidukaupade eest. Viimati nähti teda kindlalt 26. jaanuaril, kui ta viibis Walmartis Utah Price'i piirkonnas. Politsei avaldas poest valvekaamera pildid, mis näitasid, et Diet tegi üksinda oste. Viimati kasutati tema kaarti kütuse ostmiseks Colorado osariigi Grand Junctioni piirkonnas. See tähendas, et Price'i jõudmiseks oleks ta tõenäoliselt alustanud koduteed Escalantesse, enne kui tegi kõrvalepõite põhja poole, selle asemel, et jätkata mööda maanteed. Alguses kahtlustas tema perekond, et ta on kuskil hätta jäänud. Nad kartsid, et tema auto on kinni jäänud lumehange või kuhugi sarnasesse kohta ning ta vajab abi.
Üle kuu aja pärast seda, kui teda viimati nähti, leiti Dietsi auto Carbone'i maakonna kaugemas piirkonnas. Üks kommunaalteenuste ettevõtte töötaja kontrollis piirkonnas kaevusid, kui ta komistas mahajäetud sõiduki otsa. Alguses arvas Dietsi perekond, et see lõpetab nende kannatuse. Enne auto leidmist polnud Carbone'i maakond otsingumeeskonna tähelepanu all, kuid nüüd suunati jõupingutused sinna piirkonda. Tundus ebatõenäoline, et Dietz oleks oma sõidukist kaugele läinud, kuid teda ei olnud ikka veel kusagil leida. Tema perekonna sõnul ei ole tal teadaolevalt terviseprobleeme, mis võiksid tema kadumist seletada. Sean ütles meediale, et kui ta sai teada, et naine ei läinud otse koju, tahtis ta teda selle otsuse kohta küsitleda. Ta ei teadnud, kas ta oli lihtsalt ära eksinud või ei tahtnud ta minna tagasi tühja koju. On võimalik, et teekond algas sellega, et Dietz läks koju pikemat teed pidi, kuid eksis kuskil ära. Politsei palub endiselt igasugust teavet selle kohta, mis temaga juhtus pärast seda, kui teda viimati nähti. Sea Diet on kirjeldatud kui 5 jala ja 2 tolli pikkune valgete juuste ja roheliste silmadega. Teda nähti viimati sõitmas valge 2010. aasta Buick LeSabre'iga, millel olid Utah numbrimärgid ja mis on nüüdseks leitud. Kõik, kellel on teavet, võivad võtta ühendust Garfieldi maakonna šerifi bürooga numbril 435 676 2678. Number 8. Pavan Kare alustas just uut eluetappi, kui ta kadus jäljetult. 2026 aasta märtsis ta ei jätnud maha ühtegi vihjet selle kohta, kuhu ta läks või mis temaga juhtus. Pavan oli hiljuti Nebraska Lincolni ülikoolis doktorikraadi omandanud ja elas kadumise ajal endiselt Lincolnis. Ta oli pärit Nepaalist ja tema perekond elas seal siiani. Ta oli aastaid õppinud elektrotehnikat ja töötas ülikoolis teadusassistendina. 2025 aasta veebruaris avaldati tema doktoritöö füüsikast ja manustatud närvivõrkudest ajakirjas Neurocomputing. Kuu aega hiljem kaitses ta oma doktoritööd ja talle anti doktorikraad. LinkedIn postituse kohaselt see oli ühe peatüki lõpp, kuid põneva uue peatüki algus, kus talle avanes palju võimalusi. Sellest ajast alates jätkas Pavan oma uurimistööd ülikoolis ja hoidis juhendajaga kontakti. 16. märtsil 2026 pidi Pavan kohtuma oma juhendajaga. Kui ta kohtumisele ei jõudnud, sai tema juhendaja kohe aru, et midagi on valesti. Ei läinud kaua, kuni Pavani lähedased mõistsid, et keegi polnud temast mitu päeva midagi kuulnud ja teda polnud üle 2 nädala nähtud. Tema sõbrad Ameerika Ühendriikides võtsid ühendust kohalike võimudega, et teatada tema kadumisest. Tema perekond Nepaalis võttis ühendust seal asuva USA saatkonnaga, muutes uurimise rahvusvaheliseks jõupingutuseks. Viimati nähti Pavanit isiklikult 1. märtsil. Ta oli öelnud oma üürileandjale Nebraskas, et läheb mõneks ajaks ära, kuid kavatseb 2 nädala pärast tagasi tulla. Tol hetkel ei paistnud midagi ebatavalist olevat. Mõni päev hiljem märgati tema autot Tennessee osariigis. Sõiduk oli must Honda Civic, mille tagaosas oli koljuga kleebis ja ees võidusõidutriibud, mis tegid selle mõnevõrra äratuntavaks. Rohkem kui nädal hiljem, 11. märtsil, märgati autot taas Miltonis, Floridas. See oli viimane kord, kui keegi rääkis Pavaniga. Ta helistas oma vanematele Nepaalis ja ütles neile, et tal läheb hästi. Siiski ei ole selge, kas see oli tavaline ühendusevõtt perega. Alles 5 päeva hiljem saadi aru, et ta on kadunud. Alles 24. märtsil otsis politsei läbi Pavani korteril Lincolnis. Raportite kohaselt ei leidnud nad sealt midagi huvipakkuvat ega midagi, mis võiks selgitada, mis kadunud mehega juhtus. 3 päeva hiljem leiti tema auto Pensacola Beachilt, mis on populaarne turismisihtkoht osariigi põhjaosas. See koht asub vaid umbes 35-minutilise autosõidu kaugusel paigast, kus Pavani autot märgati 11. märtsil, kuid polnud kohe selge, kui kaua see oli Pensacola Beachil olnud. Esialgsed uudisraportid teatasid, et auto oli maha jäetud. Otsingud auto asukoha ümbruses, sealhulgas vees, ei andnud mingeid vihjeid. Alates auto avastamisest ei ole juhtumis olnud uusi arenguid. Pavani perekond ja sõbrad. Nepaalis on pöördunud sotsiaalmeedia poole, et juhtumile tähelepanu tõmmata, jagades videoid, mis toovad esile sündmuste ajajoone. Pavani juhtumis on palju rohkem küsimusi kui vastuseid. Pole teada, miks ta Floridasse reisis ja kus ta viibis nädala jooksul pärast seda, kui teda Tennessee's nähti, kuni tema nägemiseni Floridas. Kuid juhtumi uurimine on alles algusjärgus. Pavan paranes kõhuoperatsioonist oma kadumise ajal. Ta võib vajada ravimeid. Teda kirjeldatakse kui 5 jala ja 8 tolli pikkust ning 150 naela kaaluvat meest.
tal on mustad juuksed ja mustad silmad. Kõik, kellel on selle juhtumi kohta teavet, võivad võtta ühendust Nebraska kadunud isikute teabekeskusega numbril 187 744 15678. Number 7. Oaklandi elanikud on kirjeldanud Amy Hilliardit kui olulist kogukonna liiget ja inimest, kelle poole nad said alati pöörduda, kui neil abi vaja oli. Alates tema märtsikuisest kadumisest on inimesed ühinenud, et püüda kadunud naine koju tagasi tuua. Amy on Farley kohvikute kaasomanik. Teda võis sageli kohata Oaklandi kohviku filiaalis. Ta juhtis ka oma edukat konsultatsioonifirmat ja tegutses vabatahtlikuna kohaliku lastekoori juures. Ta oli kogukonnas hästi tuntud ja armastatud ning tema ootamatu kadumine tuli kõigile šokina. Amy kadumisest teatati pärast seda, kui ta 25. märtsil 2026 kadus oma kodust Radnori tee piirkonnas. Varaste teadete kohaselt nähti Amyt viimati kindlalt umbes kell 2 pärastlõunal. Naaber märkas teda oma koeraga jalutamas mitte kaugel kodust. Hiljem samal päeval tuli Amy abikaasa küsima, kas nad on teda näinud. Amy oli nüüd kadunud, ta jättis oma telefoni koju ja ka koer oli ilmselt pagasimajas. Kui majas oli mingeid vihjeid selle kohta, kuhu Amy võis minna, siis seda teavet avalikkusega ei jagatud. Kadunud isiku otsing algas kohe. Emil on terviseprobleemid, mis politsei arvates seavad ta ohtu. Tema võimalikult kiire leidmine sai peamiseks prioriteediks. Neid terviseprobleemide üksikasju ei avaldatud privaatsuse kaalutlustel. Alguses keskendus otsing piirkonnale selle koha lähedal, kus Amyt viimati nähti. Üles kutsuti teatama kõigist võimalikest tähelepanekutest või turvakaamera salvestistest, mis aitaksid uurijatel selgitada, kuhu ta oli läinud. Kuid mõni päev pärast uurimise algust suunas politsei oma jõupingutused uuesti Diamond Parki. Park asub umbes 45-minutilise jalutuskäigu kaugusel kohast, kus Amy viimati nähti ning seal on rajad, mis sobivad hästi jalutamiseks ja rattasõiduks. Kohalike sõnul polnud see selline koht, kus keegi saaks kergesti ära eksida. Ja Amy kodu lähedal olid meeldivad jalutusteed. Kuid Diamond Park polnud tema jaoks liiga kummaline sihtkoht. Tollaste raportite kohaselt oli politsei leidnud pargi lähedal turvakaamera salvestise, mis näitavat, et Amy oli seal umbes kell 16:30. Kuid hilisemates uudistes kadunud isiku juhtumi kohta teadet tema nägemisest ei rõhutatud ja salvestist pole avalikkusele avaldatud. Otsingud liikusid hiljem Amy kodust kaugemale, Skyline Gate'i juurde, mis asub tema kodust üle 5 miili kaugusel. Viimases juhtumi uuenduses on vabatahtlikud hakanud läbi vaatama Bay Area Rapid Transporti jaamade turvakaamera salvestisi lootuses, et teda võidi seal märgata. Kadunud isiku juhtum on kogukonnal saanud laialdast toetust. 200 vabatahtlikku käisid ukselt uksele, et küsida võimalike nägemisteadete või kaamerasalvestiste kohta, mis võiksid vihjeid anda. Toimunud on ka toetusüritused ning perekond on öelnud, et see ühine pingutus annab neile jõudu. Amy on kirjeldatud kui 5 jala ja 4 tolli pikkust ning 120 naela kaaluvat inimest, blondide juuste ja pähkelpruunide silmadega. Viimati nähti teda lühikeste varrukatega särgi, heledate teksade ja mustade triipudega valgete tossudega. Kõik, kellel on selle juhtumi kohta teavet, peaksid võtma ühendust Oaklandi politsei kadunud isikute osakonnaga numbril 510 238 3641. Amy lähedased on loonud ka vihjetelefoni, millega saab ühendust võtta numbril 510 591 4857. Number 6. Ryan Ruddit nähti viimati sõpradega õhtut tähistamas. Tema kadumisest teatati alles 2 nädala pärast ja sellest ajast alates pole temast enam ühtegi jälge leitud. Ryan on Briti armee kuningliku Yorkshire'i hügemendi kapral. Tema kadumise ajal asus ta Põhja-Yorkshire'is Cattericki garnisonis, mis asub umbes tunni aja autosõidu kaugusel Selby linnast. Veebruari keskpaigas saadeti enamik Ryani üksusest välja õppusele, kuid tema kuulus tagala meeskonda, mis tähendas, et Ryan jäi garnisoni. 14. Veebruari õhtul otsustasid Ryan ja 2 sõpra veeta öös Selby's, et tähistada sõbrapäeva. Siiani on selle öö kohta avaldatud vähe üksikasju, kuid on teada, et Ryanit nähti viimati New Inn pubis. Seal jäi ta turvakaamera salvestistele, mille politsei on hiljem avalikkusele avaldanud. Piltidel ei paista midagi kahtlast olevat. Mingil hetkel öö jooksul eraldus Ryan oma sõpradest. Teda nähti viimati 15. veebruari varahommikul, vahetult enne kella 3, kui ta kõndis mööda hoonest, mida tuntakse vana lillevabriku nime all, New Millgate'i suunas. Ryan ei olnud kadumise ajal puhkusel ning temalt oodati teenistusse naasmist vaid 24 tundi.
pärast seda, kui kaasvõitlejad teda viimati nägid. Aga Ryan ei jõudnud kunagi tagasi kasarmusse ega ilmunud teenistusse. Tema sõprade sõnul oli see tema jaoks väga ebatavaline. Polnud põhjust arvata, et ta lahkuks omal soovil ilma loata, kuid teadmata põhjustel kulus 2 nädalat enne kui häirekellad tööle hakkasid. 1. märtsil teatas üks kõrgem sõjaväelane Ryani kadumisest politseile. Kadunud sõduri otsingud algasid kohe, kui politsei esitas kiireloomulisi üleskutseid teabe saamiseks. Esialgsed otsingud hõlmasid majast majja küsitlusi Selbys ning samuti turvakaamera salvestiste uurimist tema kadumise ööst. Siiani ei ole politseil õnnestunud kinnitada, kuhu Ryan pärast vana lillevabriku juurest möödumist suundus. Samuti ei ole avalikkusele teada tema liikumiste ajakava kadumise ööl enne viimast märkamist ega infot selle kohta, millises seisundis Ryan viimati nähtuna oli. Esialgses otsingus kasutati droone raskesti ligipääsetavatele aladele pääsemiseks. Vana lillevabrik asub Owsi jõe vastaskaldal. Tee ja jõe vahel on müür, mis tähendab, et on ebatõenäoline, et Ryan oleks siin kogemata vette sattunud. Aga ta kõndis silla suunas, mis oleks ta viinud tagasi New Millgate'i. Üle 6 aja pärast Ryani kadumist kinnitas politsei, et nad kaaluvad võimalust, et ta sattus vette. Tema kadumine on juhtum, kus on rohkem küsimusi kui vastuseid, kuid kuna inimesed reageerivad teabepalvetele, on võimalik, et pusletükke pannakse veel kokku. Algset viivitust Ryani kadumisest teatamisel uurib ka sõjavägi. Ryan oli oma kadumise ajal 28-aastane. Teda kirjendatakse kui 173 cm pikkust, saleda kehaehitusega ja pruuni juustega meest. Viimati nähti teda musta T-särgi, sinise kaputsiga jope ja mustade pükstega. Kõik, kellel on teavet Ryani juhtumi kohta, peaksid võtma ühendust politseiga numbril 101, viidates viite numbrile 1226 037 725. Kõik teated kadunud mehe nägemise kohta või teave selle kohta, kus Ryan praegu viibib, võib edastada numbril 999. Number 5. 3 kuud on möödunud sellest, kui Uus-Meremaa põllumees Kevin Belling kadus jäljetult. Politsei sõnul on tema ohutuse pärast tõsine mure, kuid tema juhtumi kohta on vähe teavet. Kevin oli kadumise ajal 62-aastane ja töötas piimakarjakasvatajana. Tal on mitu kinnistut Uus-Meremaa lõuna- ja lääneosas. Üks neist oli Moturimu, põllumajandusmaa piirkond, mis asub suurema linna lähedal. Just siin nähti Kevinit viimati 9. jaanuaril 2026. Möödus mitu päeva, ilma et ükski Kevini sõber või pereliige oleks temast midagi kuulnud. See ei olnud talle üldse omane ja nad teadsid, et midagi on valesti. 18. jaanuaril teatati Kevinist kui kadunud isikust politseile ning tema kadumise uurimine algas. Alustati ulatuslikke otsinguid Kevini kinnistutel, sealhulgas Caesar Roadil Kapukas. Kuna Kevinit nähti viimati tema Moturimu talus, keskenduti peagi sellele piirkonnale. Politsei tegi päringuid, et saada rohkem teavet ning otsingu- ja päästemeeskonnad uurisid maad jalgsi. Kasutati ka droone lootuses kadunud talunik Kevinit õhust märgata, kuid Kevini jälgi ei leitud. Nädal pärast uurimise algust pöördus politsei avalikkuse poole teabepalvega. Nad olid mures Kevini ohutuse pärast. Kohalike elanikke paluti otsida kadunud meest või märke tema varasemast viibimisest lautades ja kõrvalhoonetes. Kuigi Kevinist ei olnud mingeid jälgi leitud, jätkus otsing Moturimu piirkonnas. Veebruari lõpus teatas politsei, et nad otsivad läbi kinnistul asuvaid lägatiike. Need on tiigid, mida kasutatakse piimafarmide toitainete rikka jäätme ladustamiseks, et vältida veekogude reostust. Pärast seda teadet ei ole juhtumi kohta uusi uudiseid olnud. Politsei sõnul on avalikkusele teatatud mõningatest võimalikest tähelepanekutest. Kahjuks selgus uurimisel, et tegemist ei olnud kadunud mehega. Kevinit on endiselt märgitud kadunud isikuna Uus-Meremaa politsei veebilehel. Lisaks reoveebasseinidele on kohalikus piirkonnas veel mõned veekogud. Enamik piirkonnas, kus Kevin kadunuks jäi, on põllumaa, mis teeb sellest paljudest teistest üsna erineva kadumisjuhtumi. On ebatõenäoline, et ta oleks pärast oma kadumist kaamerasse jäänud. Ja kui tema kinnistul ei olnud kedagi teist, on ebatõenäoline, et keegi mööduja oleks teda märganud. Sellest hoolimata on siiski võimalik, et keegi teab selle juhtumi kohta midagi ise seda teadmata.
See kehtib eriti siis, kui Kevin kuidagi Motoriimu kinnistult lahkus. Kõik, kellel on selle juhtumi kohta teavet, võivad võtta ühendust Uus-Meremaa politseiga numbril 105 või veebis 105 kodulehe kaudu. Viitega number 2601186964. Ja vet saab ka anonüümselt edastada võimudele läbi Crime Stoppersi, helistades numbrile 0800 555 111. Number 4. Ühel hommikul pärast lumetormi läks Marquetti, Michigan elanik politseisse, et anda üle telefon, mille ta oli leidnud rajalt hüljatuna. Alles hiljem samal päeval saadi aru, et inimene, kes telefoni oli kaotanud, oli nüüd kadunud. Trenton Massey oli 21-aastane üliõpilane Põhja-Michigani ülikoolis. Pere sõnul oli ta väga heldem ja alati valmis teisi aitama. Ta veetis 21. veebruari öö sõpradega Marquetti baaris, mis asub Superiori järve kaldal. Nagu Trentoni puhul tavaks, saatis ta emale selfisid, kus ta näitas, kuidas ta baaris lõbutseb. Tema ema jagas hiljem fotosid ja sõnumeid, kus ta ütleb talle, et ta oleks ettevaatlik ja hoolitseks enda eest. Arvatakse, et Trenton lahkus baarist järgmisel varahommikul, kui asutus suleti. Ta otsustas üksi oma majutuskohta tagasi jalutada. Talveed selles Michigani piirkonnas võivad olla karmid ja Trentoni kadumise öö oli eriti ränk. Oli alanud lumetorm, mis tegi liikumise raskeks isegi neile, kes polnud alkoholi tarvitanud. Üks sõber, kes samuti sel õhtul väljas oli, teatas hiljem, et eksis ise ka koduteel ära. Õhus ja maas olev lumi võib muuta isegi tuttava koha täiesti teistsuguseks ja Trenton ei jõudnudki kunagi koju tagasi. Umbes 6 tundi pärast seda, kui Trenton lahkus baarist, anti tema telefon politseile üle. See leiti Marquetti kesklinnas asuvalt kergliiklusteelt. Politsei võttis esialgu ühendust ühe pereliikmega, et teavitada, et Trentoni telefon on leitud. Sel ajal ei teadnud isegi perekond, et Trent on kadunud. Seega lubasid nad lihtsalt sõnumi seadme kohta edasi anda. Alles hiljem samal päeval saadi aru, et keegi ei tea, kus Trenton on ja ta kuulutati kadunuks. Järelevalvekaamerad näitasid, kuidas Trenton kõndis mööda sama teed, kus tema telefon leiti umbes kell 2:50 öösel. 45 minuti pärast jäädvustasid kaamerad Trentoni, kui ta kõndis Founders Landingi laudteel. Trenton astus jääle ja kadus kaamera vaateväljast. Võimude sõnul tundus Trenton videos olevat desorienteeritud või raskustes kõndimisega, kuid pole võimalik öelda, kas see oli tingitud alajahtumisest või alkoholi mõjust. Tema perekonna sõnul kandis Trenton mantlit, kuid ta ei olnud siiski riietatud vastavalt ilmastikutingimustele ning videos paistab, et tema riietel on lund. Esialgne kadunud üliõpilase otsing keskendus Founders Landingi promenaadi piirkonnale. Kohale toodi spetsiaalsed otsingumeeskonnad, et tulla toime karmide ilmastikutingimuste ja keerulise maastikuga. Otsingusse kaasati soonariseadmed, sukeldujad, teenistuskoerad ja droonid. Kahjuks ei andnud pingutused uusi tulemusi. Ametlik otsing lõpetati vaid mõne päeva pärast. Politsei sõnul olid nad otsinud kõikjalt, kus oli füüsiliselt võimalik otsida. Ilmastikuolud muutsid otsingu äärmiselt raskeks. Otsingupiirkonna osades jätkus lumekogunemine. Ühel hetkel arvas politsei, et nad on avastanud jääs augu, kuid peagi said nad aru, et uusi auke tekkis pidevalt juurde ja need jäätusid kiiresti uuesti. Polnud võimalik leida ühtegi kohta, kus Trentoni oleks võinud vette kukkuda. Vabatahtlikud on jätkanud kadunud mehe otsinguid. Politsei soovitas, et kõik otsingutes osalejad peaksid olema ettevaatlikud eravaldustel ning ei tohiks minna jääle. Trentonit nähti viimati seljas olivroheline ja must mantel ning jalas tumedad püksid. Kõik, kellel on teavet, võivad võtta ühendust Marquetti politseiga numbril 906 228 0400. Number 3. Britney Grittise karab oli ärevusseisundis, kui ta jooksis liikuvast sõidukist välja Long Islandil, New Yorgis. Sellest ajast peale pole teda nähtud ega temast midagi kuulda olnud. Britneyt nähti viimati 20. märtsil 2026, vahetult pärast kella 8 õhtul. Lähedaste sõnul oli ta pereliikme autos, kui nad sõitsid Oyster Bay elamurajoonis. Kui nad jõudsid Eevee tänava ja Jordan Avenue ristmikule, peatus auto stoppmärgi juures. Seejärel hakkas juht edasi sõitma, kuid Britney hüppas ootamatult autost välja ja põgenes sündmuskohalt. Lahkudes viskas Britney oma mobiiltelefoni põõsastesse ja peagi teatati tema kadumisest. Tema perekonna sõnul võis Britney kadumise ajal olla psühhoosis. Ta uskus, et on ohus ja tema asukohta võidakse jälgida, mistõttu ta viskaski oma telefoni ära.
Kahjuks, kuigi tema asukohta tol hetkel ei jälgitud, telefooni äraviskamine tähendas, et õiguskaitseorganid ei saanud seda kasutada tema liikumiste kindlaks tegemiseks pärast tema kadumist. Miks ta otsustas sõidukist põgeneda, pole avalikustatud, kuid piirkonnas saadud valvekaamerate ja uksekellakaamerate salvestised näitasid, et Brittany jooksis või seisis üksi. Tundus, et keegi ei jälitanud teda. Liiguskaitseorganid kasutasid tema otsingutel droone ja koptereid. Mõni päev pärast tema kadumist leiti isiklikud esemed, sealhulgas tema rahakott liivaselt ja soiselt alalt Florence Avenue lõpus Oyster Bay sadama ääres. See piirkond oli vaid 15-minutilise jalutuskäigu kaugusel kohast, kus Brittany viimati nähti. Kuid pole selge, kas ta jooksis otse selles suunas või liikus ta selle piirkonna väiksematel kõrvaltänavatel. See uus vihje aitas otsinguid suunata, kuid pereliikmetel ega liiguskaitseorganitel polnud võimalik teada, kas ta oli piirkonnast lahkunud või mitte. Pärast kadumist on tema perekond loonud Facebooki lehe, et aidata Brittany leidmisele suunatud jõupingutusi koondada. Nad hoiatavad, et tema vaimne seisund võib muuta ta eriti haavatavaks. Brittany võib olla eriti võõraste suhtes kartlik, kuid nad kinnitavad, et ta ei kujuta kellelegi ohtu. Nii politsei kui ka Brittany perekond on palunud kõigil Oysteri piirkonnas või Oyster Bay ja East Norwichi piiril kontrollida kaamerasalvestisi mitte ainult sellel töölt, mil ta kadus, vaid ka järgnevate ööde kohta. On võimalik, et ta on endiselt piirkonnas ja peidab end selle eest, mis või kes tema arvates teda taga ajab. Tema perekond soovitas, et ta liigub tõenäoliselt vaiksematel aegadel, näiteks varahommikul või hilisõhtul. Samuti paluvad nad elanikel kontrollida kuure, garaaže ja terrasside aluseid. Ja üleminekualad, nagu kaubanduskeskuste servad, poodide taga ja laadimisplatvormidel. Brittany on 32-aastane. Ta on 5 jalga, 7 tolli pikk, kaalub 140 naela ning tal on pruunid juuksed ja pruunid silmad. Teda nähti viimati kandmas musti pükse ja musta karvase kraega jopet. Kõik, kellel on selle juhtumi kohta teavet, võivad võtta ühendust Q-keskuse vihjetelefoniga numbril 910 2321 687 või teatada nähtust otse numbrile 911. Brittany perekond on loonud ka GoFundMe lehe, et koguda raha otsingute toetamiseks ja Brittany koju toomiseks. Tsena Stephanie Sparksit nähti viimati Prantsusmaal asuvas Haagis elamus, mida ta jagas oma abikaasa Keniga. Kui Ken ärkas uinakust, alastas ta, et Stephanie on kadunud, jättes endast maha mõned vihjed selle kohta, mis temaga juhtuda võis. Stephanie ja Ken kolisid Inglismaalt Prantsusmaale 2012 aastal, pärast seda, kui nad olid sellesse riiki armunud. Nad asusid elama ühte kämpingusse Lääne-Prantsusmaal. Paar oli piirkonnas hästi tuntud ja armastatud ning nad olid populaarsed ka teiste karavaniga puhkajate seas, kes tulid samasse kämpingusse peatuma. Hoolimata sellest, et nad olid 70-ndates eluaastates, jäid paar aktiivseks. Nad käisid pikkadel jalutuskäikudel kõndides iga päev 2 korda 5 kilomeetrit. 2025 aasta lõpus hakkas Ken end halvasti tundma, mis piiras nende ühiseid jalutuskäike. Hiljem diagnoositi tal kopsuvähk. Stephanie kadumise päev oli nagu iga teinegi. 29. jaanuaril käidi kõigepealt supermarketis. Turvakaamera salvestis laagri sissepääsust näitas paari autoga lahkumas ja hiljem koos toidukaupadega tagasi tulemas. Kui nad koju tagasi jõudsid, läks Ken tukastama. Kui ta ärkas, oli Stephanie kadunud. Midagi muud polnud kadunud. Stephanie telefon ja kaardid olid maha jäetud. Tal polnud ka sularaha kaasas. Alguses tundus, et Stephanie võis olla üksi jalutama läinud. Ükski valvekaamera ei salvestanud, kuidas Stephanie laagriplatsilt lahkub, kuid platsist tahapoole viis rada, mida ükski kaamera ei katnud. See oli rada, mida Stephanie hästi tundis. Ta oli seda rada varem lugematuid kordi läbinud. Kui ta aga koju ei naasnud, oli selge, et see polnud tavaline jalutuskäik. Politseid teavitati tema kadumisest ja algas kadunud naise otsing. Otsingurühmad liikusid mööda võimalikke radu, mida Stephanie oleks võinud pärast Haagis suvilast lahkumist kasutada. Politsei püüdis kasutada koerteüksust, et aidata võimalikku teekonda täpsustada, kuid koerad ei saanud selget lõhnajälge kätte. Stephanie oli selles piirkonnas nii palju aega veetnud, et koertel oli võimatu ühte kindlat rada tuvastada. Kasutati ka droone ning piirkonna veekogusid otsisid läbi sukeldujate meeskonnad. Stephanie perekond arvas alguses, et ta võis rajal kukkuda, kuid kui nad kõndisid ja temast ühtegi jälge ei leidnud, mõistatus ainult süvenes. See polnud piirkond, kus keegi oleks võinud rajalt alla libiseda ja kukkuda ning oli ebatõenäoline, et Stephanie oleks eksinud või segadusse sattunud, välja arvatud juhul, kui tal oleks olnud mingi meditsiiniline hädaolukord. Politsei uuris võimalust, et ta oli plaaninud põgeneda. Tema perekonna sõnul oli kadumine väga ebatüüpiline, kuid Stephanie oli kadumise ajal suure pinge all. Tal olid lapsed ja lapselapsed, kuid ülejäänud perekond elas Inglismaal.
ta oli Prantsusmaal üksi koos oma haige abikaasaga. Kuid politsei ei leidnud ühtegi tõendit selle kohta, et Stefani oleks raha varjanud või kavandanud Kenny juurest lahkumist. Endiselt oli võimalik, et see oli spontaanne otsus, kuid ainus tõend selle kohta oli teiste tõendite puudumine. Ulatuslikud otsingud kohalikus piirkonnas ei andnud mingeid vihjeid. Ei Stefaniat ega ühtegi riietuseset, mida ta tol hetkel kandis, pole leitud. Teda kirjeldatakse kui saleda kehaehitusega ning kadumise hetkel kandis ta helesinist jopet, tumedaid pükse ja musti või halle saapaid. Kõik, kellel on teavet, võivad võtta ühendust kohaliku politseiga numbril 335 555 7500 036. Essi Kohal. Anatoli Shevchenko oli üks tuhandetest põgenikest, kes reisisid Ukrainast Kanadasse pärast Venemaa sissetungi 2022 aastal. Ta jättis maha oma vanemad ja venna ning oli Kanadas üksi. See tähendas, et kui ta 2026 aasta jaanuaris äkitselt kadus, kulus aega enne kui keegi märkas, et ta on kadunud. Anatoli nähti viimati 22 jaanuaril, kui ta lahkus Winnipegis haiglast. Ta elas selles piirkonnas alates Kanadasse saabumisest 2022 aastal ning ta reisis üksi, jättes oma lähisugulased Ukrainasse. Tema lähim sugulane oli tädi, kes oli kolinud Californiasse, kuid tema staatus tähendas, et ta ei saanud talle Ameerika Ühendriikidesse külla sõita. Winnipegi suur Ukraina kogukond võttis Anatoli soojalt vastu, kui ta esimest korda saabus ja ta leidis oma uues kodus sõpru, sealhulgas mõningaid, kes elasid samas kortermajas. Alguses näis, et kõik läheb hästi. Ta oli elevil oma uue elu alustamise pärast ja töötas selle nimel, et oma inglise keelt parandada. Tal oli töökoht ettevõttes Motor Coach Industries Limited ja ta hoidis ühendust sõprade ja perega. Kuid umbes aasta enne tema kadumist hakkasid sõbrad märkama muutusi tema käitumises. Sergei Zadorozhniaki sõnul, kes elas läheduses, muutus ta aeglaselt üha endasse tõmbununaks ja tundus, et temaga oli midagi juhtunud. Teised Ukraina kogukonna liikmed märkisid, et põgenikel oli sageli raske Kanada eluga kohaneda, eriti keelebarjääri tõttu. Miks Anatoli selle muutuse algatas, ei ole teada. Alguses ei märganud tema perekond, et midagi on valesti. Ta suhtes endiselt regulaarselt telefonitsi oma tädiga ja ootas endiselt tulevikus tema juurde külla minekut. Tema tädi sõnul püüdis ta oma elu paremaks muuta ja otsis selleks võimalusi kursustel osalemiseks. Aga telefonikõned lakkasid ilma selgituseta. Siis, vahetult enne tema kadumist, jättis koondamine tema töökohas Anatoli töötuks. 22. jaanuari hommikul kutsus Anatoli endale kiirabi pärast paanikahoogu. Ta viidi Victoria haiglasse veidi enne 10:30 hommikul, vaid tund hiljem, ja ta lasti välja ilma kellegagi rääkimata. Viimati nähti teda lahkumas sellest haiglast. Alguses ei saanud keegi aru, et Anatoli oli kadunud. Tema üürileandja teadis, ta viidi haiglasse ja kui ta tagasi ei tulnud, arvas ta, et Anatoli jääbki sinna. Kui tema pere helistas ja tema järele küsis, teatati neile, et Anatoli on haiglas. Kuid märtsi alguses saabus haiglast kiri ja alles siis said tema lähedased teada, et Anatoli polnudki seal olnud. Niipea kui nad sellest aru said, algasid Anatoli otsingud. Tema telefon oli aktiivne kuni kella 14:30 tema kadumise päeval. Winnipegi kogukond tuli kokku, et korraldada Anatoli otsinguid ja suureks reedeks korraldati otsing, mis tõi kokku umbes 100 inimest, kes jagati meeskondadesse, et läbi viia põhjalik ja süsteemne otsing St. Vitali pargis, mis asub haigla ja Anatoli kodu lähedal. Anatoli jättis maha oma dokumendid, sealhulgas passi, mis leiti tema korterist. Ta kadus aasta kõige külmemal ööl, kui temperatuur langes -30 kraadini. Kuid tuulekülm pani tundma, nagu oleks -43 kraadi. Kui ta poleks kusagilt varju leidnud, oleks olnud väga raske ellu jääda, eriti kuna Anatoli polnud isegi ilmale vastavalt riides. Kuid hoolimata sellest ei ole tema sõbrad lootust tema leidmisele kaotanud. Anatolit kirjeldatakse kui heatahtlikku, 6 jala ja 1 tolli pikkust, kõhna kehaehitusega, pruuni juukse ja silmavärviga meest. Kõik, kellel on selle juhtumi kohta teavet, võivad võtta ühendust Winnipeg politsei kadunud isikute üksusega numbril 204 986 6250. Suur tänu teile vaatamast! Kui see video teile meeldis, siis kindlasti vajutage meeldib nuppu. Samuti ärge unustage tellida ja vajutada teavituskella, et olla kursis kõigi meie tulevaste videodega. Aga minu nimi on Ty Nats ja kohtume teiega järgmises videos.